So, appeal. It's not apple. No. Appeal. It's appeal. Appeal. With a little roof. Yn union. And with a little roof. Appeal. You extend it. Okay. Ti'n hapus? Fi'n barod. And are you going to behave? Ti'n mynd I behafio? Sa'n siŵr. Nawn ni weld, ie? Yeah? Gawn ni weld. Ie. Yeah. Nawn ni ofyn I siarad ond yma. She'll sort you out. Yes. Hiya, Sharon. Now, Sharon, what do you wedi actio ar y teledu, ar y theatr, a ffilm, beth ydi apêl actio? Eisiau bobl I edrych arno I. Dyn ni gyd y fath yn ymwneud. Honest answer, ie. Yeah. A bod yn rhywun arall, bod yn berson arall, dianc oedd wrtho fi fy hun, a gweud y gwir. Dianc? Ti'n gwybod beth ydi dianc? I've heard it before. Escape. Escapism. Dianc. Escapism. Mm. That's similar, yeah. Well, dianc, yeah. I fynd oddi wrth y byd bob dydd ac wrth o fi fel person, I fod yn person hollol wahanol. Diddorol. I'd like to escape from myself weithiau, but that would be nice. Yeah, it's a nice idea. Dyna'r gwahaniaeth rhwng cyflwyn. Wyt ti'n wedi... What's directed? Cyfarwyddo. Wyt ti wedi cyfarwyddo? So wedi is have. Wyt ti, have you, so then you just use the verb. Wyt ti wedi cyfarwyddo? Dwi ddim yn hoffi cyfarwyddo. Unwaith ar gyfres o'r enw Pris y Farchnad, blynyddodd yn ôl, nes I gyfarwyddo rhyw dwy olygfa. Ond na, well gen I fod mewn yn ymhen I. Dwi ddim yn math o berson... Dwi'n licio dweud wrth bobl beth I wneud mewn bywyd bob dydd yn aml iawn. Ond yn y bôn, well gen I fod mewn yn y byd ffantasiol. Yn hytrach na bod yn cyfarwyddo, lle chi'n goffo bod ar y tu fas mewn ffordd, ynddych chi. Yeah. So, dwi ddim wedi apelio ato fi, wedi gwir. A ti'n actio mewn Cymraeg a Saesneg. Pyn ydy dy hoff Cymraeg neu Saesneg actio? Achos bod fi wedi dechrau yn hyfforddiant a dechrau actio yn Gymraeg, am ryw reswm mae yn haws. Dwi'n hollol ddwyieithog, dwi'n hapus iawn iawn yn siarad Saesneg ac yn actio yn Saesneg. Ond mae'n od achos bod fi wedi dechrau actio a am flynyddoedd. Dim ond actio. A dweud y gwir, fyddwn ni ddim wedi eisiau na... Fyddwn ni ddim eisiau actio yn Saesneg o gwbl achos oedd bod yn actores I fi yn rhan o pan oedd Cymru yn y 60au a'r 70au newid fel gwlad. Oedd bod yn rhan o'r theatr ac yn y blaen yn rhyw fath o gyfraniad i'r byd cenedlaethol diwylliannol Cymraeg. Yeah, actually, bod yn rhan o'r theatr, actio mewn theatr, yn bwysig er mwyn cyfrannu, to contribute i'r byd cenedlaethol fel I Gymru, fel gwlad. Felly, wyt ti'n genedlaethol wraig? Ydw. Ydw. Just asked if she's nationalist, very nationalistic. Ydw. Well, yes. Da ni wedi clywed. Tim bach o drwg. You've been arrested. Ges di dy arrestio? Ges di dy arrestio? Do, am beidio deddf iaith nawr ar wal y swyddfa Gymraeg, ond dwi'n mynd I wneud dim byd I gymharu ar bobl eraill sydd wedi bod yn y carchar. Fi es I yn y celloedd yr heddlu am rhyw 4 neu 5 awr sy'n ddim byd. Ti'n gwybod, ond o'n i'n falch I wneud rhyw fath o gyfraniad, ac yn rhyfedd iawn, oedd y cyfraniad achos bod fi'n actio, achos oedd bobl yn gwybod pwy o'n ni, achos mae bobl yn teimlo os ydy bobl cyhoeddus yn fodlon sefyll lan a dweud I ni eisiau hwn, I ni moyn cefnogi'r iaith ac yn y blaen. Yes, if public figures stand up and say, dyn ni'n cefnogi'r iaith, mae yna fwy o impact. Mae'n cael dylanwad. Ydy. Stimots, achos roi ti'n wedi ennill BAFTAs. Ydy ennill gwobrwy yn bwysig? Wel, dwi'n meddwl bod e'n bwysig bod ni yng Nghymru yn gwobrwyo yn bobl yn hunain. Achos mae pob gwlad arall yn gwneud, a y gwaith sy'n bwysig a wneud eich gorau ac yn y blaen, ond ydy, mae e'n deimlad braf iawn iawn a hollol anusgwyl. Ac os gen ti un hoff gymeriad ti wedi chwarae dros y blynyddoedd? Martha? Wel, mi'n gwybod, mae rhaid I fi ddweud Martha. Yn Martha Jack a Shank. Oedd e'n anhygoel o brofiad a dweud y gwir. Oedd o'n I yn y ffarm yn Pontian am fus a wedyn mynd nôl am wythnos pan oedd y dail wedi mynd oddi ar y coed achos o'n I'n gorfod mynd trwy ystod y tymhorau I gyd. Trwy the season, so nôl amlaen. Oedd yn wych iawn iawn. I don't think you've been challenged like this before. It's time for Quiz Gwen and Geifa. Nawr te.
Amser Gwenyn Geirfa. Right, Erwan. Mae yna dipyn bach o bwysau fan hyn, a bit of pressure ar Sharon, achos da ni'n gwybod bod ti yn cyfieithu dramau, yeah. Ar hyn o bryd ti'n cyfieithu Hinterland i'r Gymraeg, felly, you know, a bit of pressure. Oh, don't pile on the pressure, Sharon. Paid a poen mi. Ymlacio mwyn ha. Ymlacio. Felly, ugian eiliad i gyfieithu gymaint o'r rhain o'r Saesneg i'r Gymraeg, a phosib. Yeah. Wyt ti'n barod? Okay. Okay. Un, dau, tri, cawn i off. Cyria. Gyrfa. Stage. Llwyfan. Translation. Cyfieithu. Character. Cymeriad. Make-up. Colur. Win. Ennill. Award. Gwobr. Campaign. Ymgyrch. French. Ffrangeg. To train. Hyfforddi. Nominate. Enwebu. Influence. Dylanwadu. To direct. Cyfrwyddo. Inspiration. Ysbrydoliaeth. Da iawn! You did not let us down. Da iawn. Ar ddarfod. Right, Started off nice and calm. Cyflymu. Okay. Right, os na rywun fysa ti'n licio i curo yn fan hyn? Na, dwi ddim yn berson gystadleu. O, na, gwed. Mae pawb yn neud i gorau. Medda hi. Edrych. O, 14. Da iawn, Cariad. Ti yna efo John Pierce Jones, oh. Wyn Evans, Aran a Catrin. Da iawn, Sharon. Yeah. Right, te. Beth yw idiom this week? Dim idiom, geiriau croes yr wythnos hon. O, geiriau croes. Ie, mae Wyn Evans yn ein cwt propia ni, ac mae o'n sôn am bethau sych a glib. Wet and dry. Dry and wet, I should say. Mr. Wyn Evans.